Gina. May bakula ka na. Ano man, ikaw may bakula ka. Uy, pagkatapos ako ka pa. Siring pa dakot tawa. Nalabi. Anak ko nasawa, waray na umilob na namon kamutangang. Waray makahulat, hana ako niging patapo din nga bago nga kinabuhi. Parisandro, ano man yan natin yung plano ni boss nga partnership nga negosyo nga ta Cebu. Dayon ba, Parisandro? Oo, pare. Dayon mo dito. Naka-schedule na itong nga tanan. Pero ayaw ka mong kabaraka, pare. Kaapig gihapon kami ito. Pare, waray ko ito nagpupuhunan. Maupay ka man kay dako itong imo stock din hiyaton kompanya. Sikredo ka la. Ako sa bagay man, good kay naiha ka naman ko din ni. Salit, amo ito. Dako na't imo na tirok. Ikaw mang gihapon, pare. Diri mag-iha. Madako naghihapon imo share of stock din nga kompanya. Buti pa nga panahon. Sa bagay, sakto ka pare. Pero, mas ka nga makakangkun. Makakaangkon. Makakangkon. Makakangkun kaya mo tadi makakangkun. Makakangkun. Mas. Pero bagay sakto ka pare. Pangapanahon. Ka nga Panahon. sa bagay sakto ka pare. Pero mas kang mga kaangkunin dorda ko nga share. Kay magbabakas man ka mga boss iton iyo negosyo. Siring ko pa, pare Felix. Nga tanang kita din kaapi ito. Ay unta pare. Maging mainusuwagon ka man ni boss iton iyo partnership. Sigurado ito, pare Felix. Kinahanglan lang nga maging maupay itong padalagan itong mga negosyo. Kinahanglan maupay itong pagdara ito. Sigurado, mauna nito. Makita ka, pare. Labi na kung aada na kamuka api. Balito pare. Amo ito itong ginihinulat itong iba naton nga ka-opisina pare. May tatabo ko dito. Tapod na ka mo. Mauswag kita nga tanan. Mauswag kita. Uy, Madilidya! Wala! Ano, bagan aringit ka man. May na ba problema? Hagi, kamakapoy na lahin nga akong kinabuhi. Ano nga makapoy ito ni mo karuyag signgon ha, Madilidya? Hagi, ni Bahi Sandro? Oh! Kay diri ba maupay man itong trabaho ni pare? Ayan kita-kita ko. Waray ka naman pagpoproblemahon. Kay kumpleto ka mo gamit. Yan diri man ka mo nagkukuri. Hagi, Madi Rose. Bisan pa maupito niya trabaho. Ada napapalit niya ito na akong karuyag. May dalagi hapon kulang, Madi. Di na ako nakukontento. Ito na akong karuyag ba? Dakot among balay. May na kami kabulig. May na kami kalugaring na sa lakyan, pero kulang. Ay, Madi. Kaya ano nga maghihingyap ka pa man ito nga mga waray gamit nga bagay. Kumbaga, kumpleto ka mo yung mga gamit, maghihingyap kan sa rakyan. Totoo na lamads, mahal itong gasolina yan ha. Inaano ka? Ngan usap pa,
imo nagihapon siring nga napapalit man ni pare iton imo ging kikinahanglan. Ano sa pa? Okay naman iton iyo balay. Dako naman ito. Ito na akon karuyag. Mansyon. Madi? Ako'y good man ikaw, Mads. Sidngay pare nga magbalayhin mansyon. Ngan papalitahin karumata. Igpaguyod hiton karabaw nga di ako. Oh, sorry. Adinainin ko. Ano, sorry man, oh, ha? Correct bati. Karumata, no? Ano na? La? Man, yang papalitahin karumata. Nga magbalayhin mansyon. Ngay pare nga magbalayhin mansyon. Nga papalitahin karumata. Igpaguyod hiton karabaw. Nga di ako. Uy, himadi. Pagadagos la ako talikdi. Ano to ya? Hala, galing karumata. Nga nagpaguyod na karabaw. Aw ano, parag uma? Hoy, Ross! Tikang ka diin na di nagpaparaso itong panahon. Ay, tika nga ko balay. Humapitaw kan da manilidya. Nagimang raw kami. Ay, oh, good man. Mao pa itong kamutangan niya mag-asawa. Ito hiralidya ba ng Sandro? Sakto ka, lolo. Pero may daman mga tao nga deri kontento iton ira kabutangan. Ngayon, kuno hunaon, mas pahirangan nakakalabaw haiba, di ba? Pero amo ito, waray ka kontentuhan. Nagihinya pahin mas pa. Mga imposible nga mga inop. Aw sa bagay, pwede gan matuman kung may daladaro dako nga kita. Ay, basta-basta. May dagod mga tao nga diri kontento. Oy, kay hino ba ito ni mo ginsisiring, Aros? Hino ito nga waray ka kontentuhan na area na kinabuhi. Ada kay hinupa, himadslidya, nagihingyaping kabulig. Balay nga mansyon, yan sarakyan nga. Agoy, good man, nagiinino, sobra. Hino ba ito, Rose, nga nag-iinop, ha? Mads, an aton madi, nga wari ka kontentuhan iton iraya na kabutangan. Himadilidya ba? Madi, Rose? Amo na, korek ka. Sobra iton kay ambisyosa. Unta, nag-aasawahiyan milyonaryo. Diri kay usala nga ordinaryo nga empleyado. Uy, kaya ako ba itong sweldo ni Parisandro? Amo na, pero nag-aambisyon pahin, nagpapanunobra. Oy, kay diri ban maraot itong pag-ambisyon. Ada kay uugad lula. Pero paunanhon man hipare... Agi, papaunanhon. Papaunanhon. Ada kay uugad lula. Pero papaunanhon man ni Parisandro. Kundi rin niya ako sa iton ginihingyap iton iya asawa. Oh, Di ba? Da ko doon posibilidad ito nga magkabulagira. Uy, Kung suga Dite. dito. Ayaw pangyakan hito. Ang naagad ka ba? Ayaw hito. Malarga na ba ito? Malara. Malara. Malarga ba? Malara ko ba yung nasaragan? Ayaw hito. Hito. Ang naagad ka ba? Yakan hito. Ang naagad ka ba? Ayaw hito. Malara pa man naman ito ni mo nasaragan. Direto maupay. Ay, ito. Nato, man kami itong mga butang. Dito magbubulag. Kita alam niyo. Ambot na. Dere kita maaram itong arabot ka panahon. Lola? Ano man, maguna ko ay yung mga pare. O sige, parilito. Hindi kami bubuhat ni Parisandro. Pinuhulat. Ginulat niya yan. Bubuhat. Ano yung bubuhat ba? Ano tiyo yung O sige, parilito. Ano man? Oh. Olo.
O sige, parilito. O sige, parilito. May di pa kami ginuhulat ni Parisandro. Agi, ginuhulat. Mo na, ginuhulat ano? Ginuhulat. Yung mga pare. O sige, parilito. May di pa kami ginuhulat ni Parisandro. Boss. Awa mo ba? O sige, yan nga di ako ha. Sige, hinay. Oh, ano na, Sandro? Tanang ka mo ni Felix. Mag-inom kita. Samtang nag-inom kita, paghihimang raw natin, Sandro, anat mga plano. Ang kung saan kita makatuwa Cebu para makikita natin sa mga partner dito. O, tara. Ano kita? Tara. Oo, boss. Pare Felix, tara. Upod kita kang boss. Ha? Oh, Upod ka, Felix. Sige na, tara na kita. Ato na akong sarakyan. Ato man, nakapark ka una na. Tara ka mo, tuman. Baa naman adihi Sandro, adi gabi na. Waray pa uuli. Anay na good. Ano ba yan nga pizza? Uy, sakto. Sweldo yan na ni Sandro. Abat ko. May hadi, ginkaupod. Di rin maupay. Na kung kada pagsusweldo, nasasangit si Sandro ha iya mga pare. Hindi na kita makakatugot. Maaram na yang nga dako ito na amon mga kagarastuhan. Mag-iininom lugod hiya. Ay, animal good ini nga tao. Diri ini pwede akon. Tatawagan ko ya. Kinahanglan nga diri niya ibanan ito niya sweldo. Kay may dako kagaramitan. May dako mga paraliton nga alahas. Tatawagan ko ya dayon. Papauliong ko Sandro. Yan na dayon. Ano ba, Sandro? Okay ba natin ginamagrawan? Okay ka ba itong concession na mo? Ako nga sa lapiton masaka aton. Natuda kayo mo, boss. Salit, natapog gud ako. Okay ako ito. Yan, ikaw, Felix. Unat lang ka mo nga nito ni pa natin yung mga kausap. Pati ka mo, makakatagamtam itong kaupayan niya aton makukuha hindi nga aton bagong nga negosyo. Mahida ka mo hinibahin. Kaparti ka mo hinis. Salamat, boss. Ngayon, maniningkang mo kami, boss, para itong negosyo. Marami ito natin kumpanya ba nila salit. Happy na ka ba? Nagtingit siya wala siya. Ha? Wala siya wala. Ha? Siya wala. Live ka ba ya? Ito, boss. Pero, boss, Marami ito natin kumpanya ba nila salit. Happy na ka ba? Nagtingit siya wala siya. Happy na ka ba? Nagtingit siya. Marami ito natin kumpanya ba nila salit. Happy. Ano? Kaya pinakatawag. Pinakamuragwit. Ano ba? Naginit si Pwede mo, boss. boss. Asa rin ka, boss, for the team mo. Sarap yan. Kang galangan kang... Karuwa talaga yan. Para may ito natin kumpanya ba nila salit. Happy na ka managbit niya panahon. Himuon na ini nga prospect nga negosyo. Hinandaman ko din anay maupay. Para din na magkawang ito natin nagbubutang nga puhunan. Ngan, sigurado na ini. Nga maklik. Di ba? Ayos good man itong boss. Pare, inuman na kita. Cheers. Sige mo natin yung text nila. Inuman na kita. Sige, inom kita. Inom kita para kaupayan ito natin. Sige, inom kita. Pagkistindahon nga negosyo. Inom kita. Inom! Inom. Di tabis na. Waray lagi hapon ni Sandro. Ginti tinawagan ko, pero pag waray ada signal. Kaya waray man pagre-ringan niya cellphone. O di ringan ni iya iniging parong. Animal good. Animal!
May dumang motor nga umpayaunan. Bangin ni Sandro na ini. Hinong kabintana. Animal. Hiya nagagudman ang sakay. Kaya nagtitika ni Nay. Kain daw lain na tao. Abre to ka portahan. Sa kubnala. Diin kang natabisan ka man himpag-uli. Nakakalimot ka na ba nga na akong hato imugin siya rin na bahin hiton amon pagtitindugon nga negosyo ni boss. Di rin may ha. Matutuman nga tanan mo nga pangandoy. Mag-uukoy ka na, hada ako nga balay nga magkakamay na kita kalugaring sa sakyan. Nga magkakamay na kita kabulig. Gan bisa na no pa mo panginanglanon. May hatak mo na tayo mo. Hadi rin na may nga panahon. Kaupay mo na maglipat-lipat in istorya. Oh. Kay diri ba mo ito na akong siringay mo? Ngandinit may iha. Matutuman na ito. Harayog at imo baton ha akong pakiana. Lydia, Nga kaing ka. Nga di tabis na itong kagab-ihon nga nakauli ka. Amo na nga ni gindara ako ni boss kay ginhimang rawan namon ang bahay nito nga amo negosyo. Salit, amo ko pala yan napakauli. Nano ka nga na Ikaw tawo ka ha. Maaram ka na nga nagkukuri kita. Ikaw liwat nagpaparasa-rasa. Dili ka nag-uhuna-huna nga dako itong aton kagaramitan itong kwarta. Kwarta. Ikaditi mo sweldo, yan na. Ikadi, Sandro. Oh, anay. Adi, oh, yeah. Oh, ano? Waray mo ba iba ni? Ha, Sandro? Waray, kay ibo sa nagbayad na namong gininom. Nang gintagan ako niyang iparakyo yung tricycle. Salit, kumplito ito nga akong sildo. Maupay. Hala, ikanin ito, dali. Adi, oh. Upaya gula, Sandro, ha. Kinahanglan nga mapalit ko ang kwintas ng si... Quintas nga sing-sing. Kinahanglan nga mapalit... Upaya gula... Oh, ikanin ito, dali. Adi, oh. Ikanin ito, dali. Adi, oh. Upaya gudla, Sandro, ha. Kinahanglan nga mapalit ko ang kwintas ng sing-sing nga maiha ko na naging kukursunada. Ay. Ayaw na guli ko pag ininom. Ito na imong sweldo. Igkakadi mo gudha akon. Kadamot akon mga paraliton. O ano man, makaong ka pa ba? Kaya kung makaong ka, pagguhit na la. Mapahuway na ako. Maamo nga na ini nga permiton imo tirada. Mapipira ako ni permi. O sige, dida ka na. Kaupig yung asawa. Makisalapit. Bahala ka na, Lida. Malakat na ako. Adi aga pa, malakat ka. Makain ka man. Okay, ayun na ikaw dida damo nga pakiana. Basta kay malakat ako. Makain ka! Papalitong ko ang mga lahas na maiha ko naging kakaruyag. Ano ka ba? Amo daw. Kahuna mo, mga importante nga paralito. Pero waray man, hibang kaagan. Kapitsosay ni nga kasawa. Mapapalit ko na liwat at usap pa katerno nga lahas nga akong gikakaruyag. Ay, maupin lang nagsweldo yung Sandro. Ay. Pero kaya mga may napakulang. Para akong oo. Napapalit ko nito na akong mga gikakaruyag ng mga alahas. Ubisan anong pangako gikakaruyag.
Pero may dapakulang. Diri pa ako kontento. Karuyag ko nga, mapariwa ko itong mga rikuhanon ng mga babae. Itong era na asawa, riko nga daan. At siya, ano yun yung maanay, rikuhanon ng babae. It nga, mag-asawa, riko nga. Ito man, manong, nga. Ito nga. Pwede ko ba ikaw maupod? Ito nga, naasawa, riko nga daan. Era, naasawa, riko nga daan. Ano di na to amo yung rap babae? Karuyag ko nga, diri pa ako konti. May dapakula. Ubisan anong pangako doon, di kakaruyag. Ay, pero, may dapakula. Diri pa ako kontento. Karuyag ko nga, papariwa ko itong mga rikuhanon ng mga babae. Ito nga, nakakaasawahin Rico. Nga, lalaki, salapian nga lalaki nga may da maupay nga trabaho, may da sarakyan, new car ito akong karuyag signon. Yung bagong nga model, diri kay karag-karag. Ay, nakatuna ako tabok. Para makita ko na akong binsisiring alahas. Sakto, matabok na ako. Unta, ada pa na akong kakaruyag nga alahas. Hello, beautiful. Pwede ka ba maram nga pwede makaunan? Itong baga first class nga karaunan. Wow! May dasarakyan nga. Ha? Wow, bago-pagod ini. Yung bago nga model. O sigurado, sa lapian ini. Nanda ko itong posibilidad nga kwartahan ini. Kita ka na't ipamado. Disente ya. Di rin ni kay driver la. Ngan... Ha? Mo daw? Okay, bisan ko diriya guwapo. Basta nagtatahap ako nga sa lapian niya. Miss, pwede ka ba maram nga karaunan? Ay, oo, may da. May da. Kuna mo ito. Ano pa mati mo ginihinulat? Sakay na. Kaya makato kita ito nga karaunan niya mo na ibabaroan. Let's go! Balitaw, sir. Iguupod mo ako? Oo, kaya ikaw itong maaram nga ito. Salit, ito na. Magutom na. Okay, sir. Let's go! Anay, masakay ako. Sige. Dili, oh. Ay, pasakay na akong brand new nga kotse. Wow! Ayos ko din eh. Makakakaon pa ako usa nga sikat na karaunan. Ay, ayos, good! Terminal ini Lydia na uling gabi. Gabi na gud. Nagkikinain ka manini nga babae. Aram ako, paglakat ko kanina, pagsulod sa trabaho, lumakad gihapon niya. Permit niya gibubuhat. Kay waray man na makapanhipos, makapanhugas sa namong pangaunan, ngan pinamahawan. Waray gud din niya balay. Ngan permit gud din niya gibubuhat nga paglilinakat. Ngan gabi niya nga nauli. Ano ini nga iya karugsig mo? Adi niya. Diin ka tikang Lydia. Adi gabi na. Ngampirme mo maniniging binuhat nga paglilinakat. Nga kain ka. Oy, Sandro. Malakat ako kung saan ko karuyagon. Ngan di rin mo ko pwede pagbubutan, ha? Kay kung ikaw ito naulin tabis o kagahon, di rin ako nangingin labo tayo mo, ha? Lydia? Ngayon karuyag ko ikaw sumatan. Nadiri na ako hininga aton kabutangan. Kaya ano nga iningat kamutangan? Okay man kita, dili kita ginggugutom. Ngan kuna naman tim karuyag, ginahati ko man hay mo. Nga tanan, gimbubuhat ko para ka lang maging malipayon. Ano pa man? Ay, dire. Basta dire ako kontento ito na aton pagtimpo. Ginsusumhan na ako. Lydia? Karagon kanan rin ko nga kinabuhi. Diri pareho hini. Pero Lydia, ginsaaran ko man ikaw, guti na lang ang pag-antos, guti na lang ang panahon. Maabot na ito, nga diri ka na magkukuri, kung nasya man. Nagsakada ko mo nga, ako nito tumanong Lydia. Diri na ako makakaghulat pa ito nga imo binuwa nga mga saad. Mabayan ako din
Di rin ako ay mo makikigtimpo pa imo. Ay, check. Ayaw, nakuha na ito, nasubrahan. Di rin ako ay makikisimpo pa. Ay mo, bayan ako din. Mga saad, mabayan ako din eh. Di rin ako ay mo makikigtimpo pa. Lydia, mapakain ka man. Waray ka na labot, bisan pa ako kumain. Puros natin mo saad. Salit, malayas na ako. Lydia, makain ka. Makat magdiyaman. Daan na ngayon niyagin andaman niya pagkagisudanan yung mga bato. Iyamang ko na kong kinbayaan. Wala niya makagulatan akong sa adaya nga among pag-una na kinabuhi. Makain man niya. May danabalaing na lalaki nga. Hindi kay ano? Kay ano? Oy, Sandro. Ayo ako panginlabuti ha. Lydia, Sumala. Ikaw nga ni kung nauli kayo gabi, bumati ka ba ako nga magginakan ako? Waray na. Kaya nasusuman na kita aton kamutangan. May da ka trabaho, pero ano? Sige ka lang pag ininom. Yan, puro ka pag nasaad. Lydia, Sana ba ito matutuman nga imo mga ginhihinakan na akon nga di rin na kita magkukure, ha? Oo! Di na napagbusag itong uwak. Salit ha, mabayan ako din he. Dida ka na. pero Lydia, gimubuhat ko nga tanan. Matumanang kalito ni mo mga panginahanglan. Bisang kung waray ni bangkaagan. Aw ngayon, pues, ayaw na lang kitanda mo pangayakan. Dida ka na. Lydia, ayaw pagbaya. Lydia, balik! Lydia! Ano nga sugad ka man? Kaya nga masiring ka nga waray ka kakuntintuhan. Naniningkamot man ako. Para ka lang maging malipayon, masunod imo mga kapritso. Kaya nga diri ka man nakakulat ito na akong gisisiring ha imo. Diri naman ini mag-iha. Diri na Lydia, pero binmaya ka naman. Magano pa man ako. Mahal ko ikaw, Lydia, nga talanin nga akong paningkamot yung parahay mo. Kung amo man ito nga, diri ka na malipayon ha itong pag-asawa. Kay kulang parahay mo ito nga tanan kong aging hahatag. Kay diri ko man ako sito ni mo mga karuyag. Nga mag-asta ka nga Rico. Adalate mo. Bahala ka. Ano adduros? Hima di Lydia. Binmaya irabalay. Aw, bimulag kan Sandro? Ay, Sakto ba na ako nabatian? ay Ha? oo, madiliti. Lumayas, kagabi madilidya. Gimbayaan ni Parisandro. Kaya ano na pagbayain ni Lydia kan Sandro? Buutan man, may trabaho. Kay diri ko no nakukuntinto ini madilidya, haira kabutangan. Mo ito trason. Agad kay kumpleto ran mga gamit. Amo Ira na. pa ni Malay. Ngan makausang, nakasakob ako irabalay. Aba daw.
puno pa ko ira refin mga foods. Oo, pati nga mga cabinet, puro mga dilata. Mga imported pagod madi. Tapos, dili pa ya contentot nga ya kinabuhi. Uy, hala. Ano pa natin kasugad man ito madi? Ito Madilidya, doro ito kambisyusa. Karuyag, may dahiya mansyon nga balay, may dasarakyan. Basta, ambisyosa gud ito nga aton Madi. Ambisyosa. Ay, kayo man ni Sandro, ano kung Ay, sugad? giniyakan mo pa. Oy, hihiton ka ero ha, lete. Si Sandro Lola, ha, kay gimbulagan ngayon ko ni Lydia. En kapadlas niya nga babae. Abat ko, may dahito lain nga lalaki. Oh, Lola, Ayo, basta itong babae, magsugod ito. Pwede tilain naging kakarelasyon. Tuod na lang kamo ako. ala ugod man, uugod man, kay karuyag gud man ni Madilidya nga mag-ukoy nga baga Henrico. Posible, nagbiling yan lalaki nga rikuhanon. Mo na. May dahito lain nga lalaki. Kaya di ito basta lang nga babaya. Kunwari niya gintatapuran nga iba. Oh, uy pare. Kaya nga, yan nakapamanla. Pare Felix, may da siguro problema ni Pare Sandro. Okay, kaya na pare. Ano ba ito nga problema ha? Bahin-bahin yung plano boss ni ano yung pagtindugin negosyo ha? Eh ano, kaya di rin ba malakat na nga mo si bu pare? Di na mag-iil pare. O ano man, ano ba na ito bo ha? Anong problema pare? Pare Sandro. Pare man, okay lang ako. Pero wala ako mga pare. Aw, ay, sige, das mo gad adahimadi ano. O ano man pare? Andam ka na ba itong iyo pagbiyahe ni boss? Oo, andam na ako pare. Yung kumbaga na kami itong negosyo dito sa Cebu. Posible, madto na lang ako. Oh, uy. Kaya naman liwat pare. Ano naman la iton iyo balay? Aw, ano? Upot mo libahi mading ato sa Cebu? Ambot lang. Ambot lang mga pare. Pare Sandro? O kaya na pare. May na ba problema ha iyo ni Madi? Ha pare? Waray pare Felix, waray. Ara na bahibo sa opisina? Wari pa, pare Sandro. Wari pa boss umabot. Amo ba? Kumain daw na ako nasawa. Ay naman adi yan ha. Salamat nga umabot ang gihapon. Ikaw na ko diri ka makan eh. Ako pa, diri makan niya imo. Wow, grabe. Kada ako gumiton imo balay. Mansion good man ini. Ngan, wow, kumita ko nimo garahe. May nakatulog pa nga kotse. Yan puros brand new. Yan ito importante nga imo nakitaan. May dapat ito mas nga importante, Lydia. Yan sigurado ako, malilipay ka. Tinuod, ano man ito ha? Magbiyabiyahe kita. Mapasibuan na kita. Tapos mapamanila. Katiba, makatugit na halaan yan nasod. Mag-i-enjoy kita. Karuyag mo ba ito? Love? Ay, oo la. Maupod ko talaga ako. Kay maiha ko na ito nga hingyap nga mag-travel nga tulain nga nasod. Ganyan na pala yung matutuman lang. Oy! Wala gud ako magsayupin pagsakayain mo kotse. Hanuna nato nga pagkita. Nga nagpakianak ako na ito maupay nga karaunan. Wala gud ako magsayup lang. Ngan, kung magiging matinud-anon ka lang ako. Diri ka magbabasol. Kay nga tanan nga imo kakaruyagon. Igatag ko. Basta, amo ito ha? Maging matinud-anon ka lang akong love. Aw, anay na good. Magano mo kita Cebu? Oo. Ato ko magtitindugin lain nga negosyo. Ngan, kaupod ko ito na akong partner ito nga negosyo. Salit, pag-andam. Kay sang buwas, malarga na kita nga to Cebu.
Upo dito na akong partner ang negosyo. Okay lang. Andam ako, Perni. Basta ikaw. Pare Sandro, di rin ba yan ako mo ni Boss Malakat nga to Cebu? Aw, ano, dayon ba ko mo pare? Balitaw pare. Dayon mam good ka mo pare Sandro. Oo. Pero niyang pangakulog ito namon flight. Oh. Nakubrala ko ita akong sigdo kay wari ako baga siling pa pocket money. Ah, oo, no, na. Kuhaan na lang pare. Kay kami, human naman. Sige. Ngadiyan ko ha. Ala, sige pare. Kaswerte lang ni pare Sandro. Mamay ka. Magpapartner hira ni boss. Habag o nga negosyo Cebu. Okay, good. Nga tanan kita, kaapito. Manining kamot lang kita. Sakto ka, pare Felix. Sakto ka. Yan pa nga, alas 4 na natin flight. Love, ay man niya maging sister nga imo partner. Wari pa man niya. Maabot na dihiya lang. Ngano sa pa, may na pa ya 2 ka oras. Alas 2 man la ito naton baga. Alas 2 pamanla. Yan pa. Alas 2 man la may na pa ya 2 ka oras. Alas 2 pamanla. Alas 4 man ito naton flight. Ano man. Karoy ko ba mag-snack lang na kita samtang nagulat kita ito naton flight. Oh, sige, tanalaw. Pakato kita kantin. Tanalaw. Okay, let's go, lo. Boss, kanina ka pa ba? Ikaw. Oh, kaya ano? Magkilala ba ka mo? Ha? Zandro? Magkilala ba ka mo iton akong magiging future wife? Ha? Dili. Nahangit na gud ako yun nga akong kamutangan. Uy! Madslid siya. Ano? Pag-aringit ka man. Kaya ano? May ba problema? Ginsusumhan na ako yun nga akong kinabuhi. Kaupod kan Sandro. Madslid siya? Kaya mo nga nakayakang ka man ito, ha? Di na ako kontento itong mga ginahatag ako ni Sandro. Ano? Madslid siya? Ano pa man itong imo ginuungara nga aada? Kumpleto na kamuhing gamit. Sorry. Ano pa man itong imo ginuungara nga aada? Kumpleto kamuhing gamit a iyo panimalay. Diri ka gugutom. Ano pa man?
nga tanan nga imuging kakaruyag, ginahatag man ini ni Parisandro. Madi Rose, ito na akong karuyag. Magkamayada ako bali nga pareho-bahin mansyon. May da mga sarakyan. Ako ito. May da mga kabulig. Ay, kay papaunanhon mo man nga diri. Aw, nga Parisandro, usa man lang nga ordinaryo nga o empleyado o sa nga pribado nga opisina. Mag-aano man ito yain tawon? Harayo yan lalaki nga ako nakilala. Ah. Nga may dasarakyan nga brand new pagod. Ngan, kun man mado, wow! Makikita mo nga kwartahan. Ngan maupay ito niya kinabuhi. Madi, sigurado, pamilyado na ito. Ngan usa pa, makikigrelasyon ka o sa nga lalaki nga may da ka naman bana, ha? Madi? Kaya ano yung kadiri? Basta ba kwartahan? Kan masusunod ito na ako nga tanan nga karuyag. Magagadludluat ako. Kaya di rin ako mailob hakawarayan, hakakurian. Di rin na. Ginsusumhan Pero na ako. Madi, diri ka mangging gugutom. Kan usa pa, maupay man iton imo kaukoy, haiyo balay kaupod kan pare. Kay hingan. Di rin ako nakukontento ang mga ginahatag ako ni Sandro. Harayo ya ako nakilala nga lalaki. Harayo ya. And kung upod ko la ikaw, haniya ko na doon nga to iya balay. Di rin ka nga ni makasiring nga. Itman, amin na akong inup nga balay. Huna-huna, tulo itong kotse. Puros pagod brand new. Latest model. Nanduha pa ko itong kabulig. May napahardinero. Ngan labandera. Ay, good yun ako itong... Ako magiging asawa itong lalaki. Kung ako ba't iya magiging asawa, ba daw? Parang ka, hiyagot akong gibibiling nga. Makakahatag ha ako itong akong kalipayan nga gibibiling. Hiyagod madi. Madilid siya. Ano? May kakilala Lydia nga lalaki? Oo. Amo pa? Rico kuno ini. Nga nakakutsi, dako iton balay. Mansyon kuno. Kay ano? Ano po na nga nga tutun balay itong lalaki? Ano, Madi? Amo na. In mo po dahiya balay hadto nga lalaki. Ngan sereng pa, dako gud iton balay hini. Ngan kumita hiya, Rico gud itong nga lalaki. Hala? Ano na ba ini Lydia? Kaya nga nakigrelasyon man niya itong nga lalaki nga may da naman niya bana. Kasal pa gud hira, di ba? Aw, bangin tungod nga Rico. Sugad bubulagan la niya Isandro? Igbabalyo niya Isandro itong nga lalaki nga tungod kay Rico? Sugad Madi? Amo na god. Amo na. Amo ngayon nga permi ni Madilid siya, naglilinakat. Kay adto ngayon nga lalaki iton iya permi ging kakaupod. At nga, kung malain daw laluwat ito Madian. Malain good. Ano naman lang ngayon kung makasabot si Sandro ito? Mag-aaway ko dira, Ay, sigurado. ambot ito kan Madilid siya. Ambot ha iya. Okay. Mo pa kayo kumani ka na. Yan na nga adlaw kita mabiyahe. Oo. Ano nga o? Ako ito linya ngayon mag-imbas. Eh, anong... Ang kauman nato na Cebu, diretso na kita nga ito pag lamierda. Ano nga o? Ang adlaw. Oo. Ang adlaw kita yan na nga adlaw kita mabiyahe. Ay, tinuod? Ima ko iguupo da imo pag-travel? Hala. Oo. Ang katima nato na Cebu, madiretso kita nga ito lain nga nasod. Okay naman ang iyong mga papeles. Yan sigurado ako mag-enjoy kita nga doha. Oh, love. Maaram ka. Maiyak ko na ini nga ginihingyap. Ganyan na,
Matutuman na ini. Makakatuna ko lain ni nasod. Oh, wow. Matutuman na good ini. Oh, love. Ganyan tanan niya imo kakaruyagon. Igahatag ko imo. Basta maging matinudan ka lahakon. Nga tanan, igahatag ko. Oo. Oo, love. Magiging matinud-ano na ko imo. Oh. Hello? Okay. Sige. Salamat na mo impormasyon. Sige. Bye. Makato na kita airport, love. Kaya alas 4 ito na atong biyahe. Salit may dapat kita 2 ka oras nga preparasyon. Sige. Tara na. Oh, sige. Yes, love. Let's go! Ay, love. Hay naman yung magsisil nga imo partner na iyo negosyo. Di ka din nato, love. Okay na kay. May na ba magkita 2 ka oras para kita makasakay aton flight. Ang importante, nga ni nakita airport. Okay lang ito. Mabot na diya. Wala tun lang naton. Okay, you're the boss. Boss! Kanina pa ka mo? Ikaw? Ikaw? Magkakilala ka mo? Magkilala ka mo ito na akong magiging future wife, Zandro? Kwan, boss. Wari ka ba niya sumati, boss, nga? Nga ano, Zandro? Ako ang love, inin, Iyaan anay ko asawa nga bumulag hapon tungod nga iya ko iginliwan ha usa nga lalaki nga rikuhanon. Nga posible ikaw aday to, boss. Ano? Ano ini siya? Ha? Ano ini nga imo tinuyaw? ako ang love, inin, kaya mag-ano ba ako ini? Nagsiring ako kay imo nga maging matinud anong kalakon. Pero imo ko ginbibinuwa. Salit, tapos na kita. Nabati ka. Tapos na kita. Pero love, magsusunod maghihapon ako imo. Love, pamutiigad ani ako, please. Love. Tara, Sandro. Oh, love, I Pakato want na it, kita love. departure area. Dili ko karoy nga ginbibinuwaan la ako. Dili ko ikaw prioridad lidya. Sandro, tara. Love. Ito na aton negosyo ito importante haton. Ayaw kita pagpatuyaw ang mga babae nga pareho iya. Sandro, tara. Oo, Love. boss. Love, wait. Madali, love. Love. Ayaw Naging ko patas ha ako lang kayo. Love. Sakto lang nga gimbayan mo kulidya. Kay diri ka good matatapuran. Ngan wari ka makagulatan ako ni ginsadhay mo. Unta magiging malipayong kita. Pero nag-save ka. Nag-save ka. Wari ka makailob. Hausa na lang kadangaw. Di na kapagsayop.